Oke teman-teman, ini yang kita cari teman-teman. Ini dia ya, saya pakai Osmi pedal pop 10 cm teman-teman. Ini babonnya bisa untuk kipas-kipas juga nih teman-teman, walaupun cuacanya dingin ya teman-teman, gerimis nih. Untuk spot itu teman-teman, itu dia terowongan itu, nah, terowongan yang belakang itu spotnya teman-teman. Ini dia teman-teman, gokil sambarannya tadi teman-teman ya, mantap.